Berdad ta cu Douane ta haciendo bon trabou. E trabou primario di Douane, manera nos sa, ta heffen en innen van invrechting en accijnzen, cual mi por bisa cu aunke cu manera bo a bisa nos ta onderbemand, Douane ta haciendo un bon trabou. Dus nos ta logrando pa cobra hopi invrechting en accijnzen, cual ta bon pa nos, pa e caha di gobierno. Pero pa di otro banda nos tin e secundaire taak cu ta nos tarea riba tereno di veiligheid, economie, milieu y natuur. Riba e tereno y tambe nos haciendo bon trabou. Sigur, manera bo a bisa e bingo, nos tin hopi cash di droga y comunidad di Aruba por ta trankilo pasobra cu douane ta haciendo su trabou na na grens, tanto den e tarea di E tarea primario, cual ta heffen van inverrechtningseisen, como e tarea di e wegen, manera nos ta yam'é, veiligheid, economie, milieu en natuur. Den e caso enanan nos por bisa cu Douane ta trahando cu poco cacho nobo, nos tin cachonan cu ta detecta droga, placa y arma. Nos tin un nos mesun hondeninstructeur ku ta e entrenador di kachónan pa kòpelnan huntu ku e hondengeleider i mi tin ku bisa ku nan ta hasiendo un bon trabou. Nos tin tambe un hondentraining centrum. E training centrum ta algu ku kombinashon ku nos hondeninstructeur a duna bon resultado i esei nos por wak. E aña aki nos tin diferente catch i naturalmente e catch nei ta Wòrdu pasá pa polis i polis ta sigui ku e nan nan investigashonnan despues. Nos tin konstantemente nos tin catch, sí. Nos ta wak sí ku e trend a kambia. Nos tin kokaina i marihuana i awor aki nos ta wak ku tin e trend a kambia, nos tin hopi catch di marihuana. I e e trabou ta wòrdu hasi tantu na momento di importá komo eksportá. Eksportá naturalmente nos sa ku nos tin e E usernan ku por ta na Europa òf na na Merka i nos ta kontrolá tambe e e tur nos e containersnan i tur e karganan ku ta sali direkshon Europa i Merka, tur eseinan tambe ta wòrdu kontrolá dor di duana.